Kapanyausan para karing kakasal. Rainier Tobias, 24 years old, manuknangan Angeles City, Pampanga, anak nang Jimmy Tobias at Marisa Pineda. Makatalagang kasal kang Charmaine Salonga, 24 years old, manuknangan San Matias, Lubao, anak nang Juanito Junior Salonga at Catherine Morales. John Paulo Nucum, 34 years old, manuknangan San Nicolas First, Lubao, anak nang Eduardo at Priscilla Nucum. Makatalagang kasal kang Michelle Balatbat, 28 years old, manuknangan San Nicolas First, Lubao, anak nang Rolando Balatbat at Maria Luisa Cruz. Nung atin pung tutulu o sumbagal kareting kakasal, malyari ta pung ipabalu ta na mu pu king opisina ning parokya o deretsu ta mu pu king kekatang parish priest. Dakal pung salamat. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atiu tana ngeni king ka-23 Dominggu ning karaniwan a panaun. Idaun taya pu ngeni ing Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan ning balang metung kekatamu. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding anggang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Iyabe tala naman ngeni king Santa Misa ding mag-sponsor, magdaun kapasalamatan kambe ra ring karelang pamilya para king Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Evelina Galacia, Evelina Galicia, Robert and Maria Teresa Galura, John Martin and Grace Alipio, Paquito and Connie Tayag, Joseph and Sharon Galan, Carlito Ronquillo, Sara Galura, Rico and Lu Kalilung, Manny and Grace para king karelang third wedding anniversary, Mr. and Mrs. Francisco Ragasa. Para king birthday da ri Anita Sarmiento, Juan Gilas Jr., Gina Agustin, Ina Cassandra Wico. Iyabe tala naman karing panalangin tamu ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Efren Baltasan Sr., Antonina Alvarez, Belen Miguel, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Christian Efren Manlapas, Jake Den Ramos, Abigail Uban, Agustin Zita, Benjamin Malit, Jesus Morales Sr., Emerenciana Volfango, Joseph Manahan, Among Ristico Cuevas, Among Herwin Bulaon, Jesus Luge, Teofilo Lazaro, Anita Lazaro, Juanita Lazaro, Pedro and Oliva Barin, James Kelly Peters para king keyang second death anniversary, Consuelo Bansil, Florencia Gigante, Jerry Garcia, Leonardo Gigante, Galicano and Amanda Pavros, Yolanda Bitug, Maria Elvira Felidario, Danilo Bernardo, at ding maldang kaladua king purgatoryo. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dusa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, pinintun me ing mebating a tupa at inuli meng pupusanan karing pago mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, pepakaya mu ring sugatan a pusu at inatdanan kapaynawan ding, at inatdanan mung katimawan ding bihag. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, e me pupututan ing metung a timbu, ni papaddan ing undap-undap a sulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, keyang kaluguran, pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, karing tau, keyang kaluguran, pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. Ginu ming Dios, keka ing ustisya at pakalulu mitatag mu. Kambe ning e pasabing lugud, iligtas mu kami king kamatayan, at inangung makirake king bie mu. Ibuklat mu ring mata mi karing kapagmulalan a papalad ning bie iti arapan mi. Ban asuyuan da kang alang takut, at ayaus da kang Dios a Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, ngeni, anak ning tau, tilduan da ka king banten para king bansang Israel, potang damdam kang amanu karing labi ku. Ipayabut mu karela ing babala a babie ku keka. Nung pabalu ku king ing metung a marawak a tau, malapit neng mate, dapot e me pepabaluan, bayang makapagbayung bie, at bang miligtas ing bie na. Mate yang makasalanan, dapot ika ing ating pakibatan king pangamate na. Nung ing inamanuan meng maglarin ugali, dapot e ya tinuknang darapat pamikasala, mate ya mung makasalanan, dapot ika miligtas ka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Meko keni magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit kayu keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Meko keni duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu, ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios, itamu ing balayan a keyang pagsilbian, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e yo sasisias ding pusu yu, e yo sa pakiapusan ing gewa da ring pipunpunan karing Meriba, inyang atyu king disyertu ning Masa. Karin inuman da kayu at pinyubukan, bista man karela tengalan ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yo sasisias ding pusu yu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, mangilag kayu king nanumang pakibatan, sukat mu king mikakatungkulan kayu. Ninuman ing malugud king kalupa nang tau, mikatupad ne king batas, ding kautusan. E ka makapangalugud, e ka makamate, e ka manako, e ka mangaimbugan, deti ngan at ding aliwa pa. Mumuli ngan la ngan king metung mung kautusan. Luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Bukud mung ing lugud, ing e mamirwisyu king para yung tau. Uli nita, ing lugud, ya ing katuparan na ning kabilugan a batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Dios atiu kang Kristo, ban pakikasundu ne ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikakasundu, pigkatiwala ne kekatamu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu keya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua me mung abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot, nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanumang piamanuan yu, malyaring mipatutuanan king amanu da ring adua o atlu katau, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot nung karela man, e ya makiramdam, isumbung mu iti king kapulungan. At nung kanita man e ya makiramdam king kapulungan, iyapus mu ne mung metung a dayuan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanu man ing e yu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulutan karin banua. Nanu man ing ipaintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulutan. Antimurin, sasabian ku kekayu, nung ding adua kekayu keti king yatu, misan metung la king nanumang aduan da king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa kung atyu banua. Uling nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin busal da. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Tatandanan ku inyang mamie kung retreat karening family and life. At kaybat mag-sharing la, dening group sharing la, dening retreatants. Ikakalikman itang metung nang sharing, itang metung retreatants ngana, balu yu pu, ana, naku karagul a pasalamat karing taung masikan a lub. Karing taung masikan a lub. Ining tau ngeni, miras kanu ketang puntung mag-obra ketang metung a kumpanya, actually, metung yang manager, magaling yang manager, no? Metung ya karing top brass na nitang metung a kumpanya ngeni. Uling atin yang weakness, lasenggu ya. Lasenggu ya, no? At minsan a aldo, apapansin da rening mag-obra na, deng ketang kumpanya ngeni, ing miapektuan ning obra na. So, metung at metung pisasabian de, alang bisang masikan a lub a magsalita keya, uli na pin ing boss ya, tatakut la ngan. Uling ining metung karela pisip-isip na, nung alang masikan lub magsalita, ila ngan miapektuan la ngan. Dakal a dakal, misan aldo, pota ating mikaproblema, mikakasu, ila ngan mituran la. So, misan aldo, ining metung karing mag-obra na, pintalan ne. Dire-diretsu, alang sumbagal. Boss, ana, potang e yu apapansin, ana, miapektuan ne ing obra yu at obra mi, uli ning kekong kalasingan. Malunus la ko man pu kekami, ngana, karing pamilya mi. Uling, patse mesira kayu, masira kami. Patse mesira kayu, masira kami, masira ing pamilya yu, masira ing pamilya mi. Nung ala ko pu lunus keng sarili yu, ana, malunus ko pu keng pamilya yu, at malunus ko pu kareng pamilya mi. Diretsu, diretsu, no? Me-shock ya, ini kanung ining tau ngeni. Me-shock ku mu ngana. Inya nganang medyu mimasmas ku ngana, pisip-isip ku, tutu ing sasabian na ngana. So, ing gewa na kanu, just to make the story short, mig-leave ya, at mig-undergo yang pepa-rehab ya, ketang ausan dang Alcoholic International. Atin kasing organisasyun a makanyan, saupan da karetang grupu nga reta. Metung yang kwentu, masanting yang milyari kaya, tutu ya pung milyari ne. At kaybat atin mu naman metung a sharing naman. Kasi ining tema kasi ning saktang mepaintagu nitang tema kanita ning pisasabian mi. Tungkul ya keng itang salitang, "Am I my brother's keeper?" We are our brother's keeper. Each and every one of us is a brother keeper. Itamu ing talaingat ning balang metung kekatamu. So, ya pin ita ing tema na, no? At ining metung naman, mig-sharing la man. Actually, aliwa ya, nune itang kaluguran na karan milyari. Ining kaluguran na ngeni, pasibayu, atsu la keng kumpanya, mag-obra lang pare-parehu. Oneng ining lalaki ngeni, atin yang kabit, no? Atin yang mistress. Atin yang mistress, no? Anyang balu da reng kayabe na keng obra, no? Gewa reng kwentu, ipagkwentuan de. Deng aliwa, pupurian de pa, no? Ay, makananu mu ngan agagawa yan, adua-adua la reng ingatan mu, no? E na ka man maragul a sweldo. O, ining metung naman, balu na, diskarte mu yan, ngana. So, kaya, deng gagawang makanyan, no, pakapagmaragul ne. Oneng ini, potang kayabe re, balamu pupurian de pa, no? Pituya-tuya deng papuri. Potang naman yang, potang ire kayabe, pisasabian da naman, datang ing panaun, daya mu rin ini ngara. Balu da nang malyari kaya, no? Balu da. Kasi atatantya ra, kasi keng karanasan, atatantya ra. Pero metung man alang migsalita kaya keng kayang kamalian. Nya miras itang puntung, o ita, itang asahan dang miras, miras, keng putukan nang milyari, mikawani lang miasawa. Mikawani lang miasawa. At ngara pang migsalita, wa yan ing milyari, ngara. Ita pang balamu mu yang katulad da pa, dening kayang kapag-obra, no? Kayabe mag-obra, balamu ketulad ra pa, o yan ing milyari, ne kasi kayabang, potang magsalita ya, balamu, at ne kagaling, o yan ing, ita bang pigsisti re pa. E da ne sinopan, mipahamak ya, balu da neng malyari nung nanu, pepaburen deng mipahamak, at ketulad ra pa. Itang kayang kapahamakan. Balu yu king ebanghelyo mebasa ngeni, no? Pupuntu na kekatamu na king nanu mang kamalian, no? Pagpursigian tamung larinan. Uling tandanan yu ini, kaluguran kung kapatad, ing nanu mang kamalian, ing nanu mang kasalanan, patse pikaba-kaba mu, magdalang maragul a kasiran. Tandanan yu ita. Magdalang maragul a kasiran. Tandanan yu ini. No? Anya pin ing Ginung Jesus, kening ebanghelyo mebasa, wa-warningan na katamu. Wari, wa-warningan na katamu. At papasyag na kekatamu ing tungkulan at responsibilidad tamu king metung at metung. Uling sabi ku pin kekayu, kekatamung sablang tau, ing ligaya na ning Dios, ing tula na ning Dios, ya pin itang misan a aldo, magbalik tamu ngan kaya. Itamung sablang lelangan na, na ala metung man sanang mewala. Ya pin ita ing tula na ning Dios kekatamu, kekatamung taung lelangan na, na misan a aldo magbalik ta ngan kaya, alang metung man a mewala. Anya pin, kening ebanghelyung mebasa ngeni, papasyag na kekatamu ing tungkulan tamu't responsibilidad. Ban akamtan tamu ing tula na ning Ginu. Sana ing tula na maging tula tamu mu naman. Ya pin itang pagnasan tamu king metung at metung kekatamu, ing datang ing panaun, ala sanang mawala metung man. Anya pin, mangaintulid, ing mipapanyaup tamung e makanyan-kanyan. Patse ating kamalian, pagpursigyan tamung pisaup-saupan, larinan. At dinan na katamung paralan ning Apung Ginu, muna ngana, ika, pagsabian meng personal. Balu yu, ining ebanghelyung mebasa, basan keng pasibayu itang mumunang dake, ne, ngana, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu keya ing pamikasala na. You take the initiative, ikang pikasalanan. Kasi ordinarily, ining kasebian a ini, e ya katanggap-tanggap kekatamu. Usually, ing prosesu, nung ninu ing migkamali, yang lumapit at manyawad patawad. No? That is the normal case. Nung ninu ing migkamali, yang lumapit at manyawad patawad. Ya ing magsimula keng reconciliation. Pero Jesus, ing tuturu na kekatamu, itamung pikasalanan ing mag-take initiative ban mag-reconcile tamu at akilala na ning kapatad tamung mikasala ing kasalanan na. Aintindian yu pu, no? Makaliwa ya pisasabian ning Ginu. And this is what makes us Christian, when we go beyond what is expected, when we go beyond the normal process. We are Christians because we are different. Pin ining pangayaliwa tamu. Normally, ing taung mikasala, yang expected a lumapit at manyawad patawad at mag-initiate keng reconciliation. Ing turu na kekatamu ning Ginu, ali. Ali. Itamu mismung pikasalanan ing lumapit at mag-initiate ketang pamikasundu, ing magsimula ketang pamikasundu. At ing basihan na niti, ya pin mismu ing istorya na ning kaligtasan tamu. Ing Dios tamu yang mig-initiate para king kekatamung pamagbalik lub kaya, para king kekatang kapatawaran, kapamilatan na ning Anak nang pakamalan. No? Yang mig-initiate ing Dios mismu, kapamilatan ning kayang Anak. Pepaintulutan nang Jesus mibait ya, busal da ring makasalanan. At inaku na ing kekatang kasalanan. Yang migsimula, yang mig-initiate, yang menagkat. Pepabalu na nung nanu ing kekatang kamalian, pepabalu na ing kekatamung kasalanan, ban mabiasa tamung sumisi at magbalik lub king Ginu. Ing Dios mismu yang migsimula, kapamilatan na ning kayang Anak. Anya pin ing turu na kekatamung Jesus, itamung pikasalanan ing magsimula king paralan ning pamakipagkasundu. At iti obligasyun na ning balang metung a talasalpantaya. Ngana, nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua. Nung e na ka pakiramdaman, ing iglesia, ing kapulungan, na yan ang makialam. Balamu, taping gawan ing e gana-ganang pwedeng paralan, magbalik ya sana lub, sumisi ya sana ing metung a makasalanan. Do everything possible para abalik me lub ing metung a mikasala. No? Metung a mikasala. Well, e ya simpleng paralan ini. Pagsabian me ing kapatad mu, sabian mu kayang mikasala ya. Oh, e makanyan na kasimple. Itamu kasi misan e tamu, patse kaluguran me ing tau, patse kaluguran me ing tau, anggat malyari, e ka mag-disagree kaya, ha? At e mu paintulutan ing panasakitan me kapanamdaman. Ya pin yan ing kekatang kaya tuntunan wari king bie. Patse kaluguran me, e me panasakitan a pilubluban. E me kukontran. Ha? Ayun-ayunan me king bie mu, no? Bayang maging masaya. Ha? Nya pa tang kaya itang kekatang kasebian, ha? nung nukarin ka masaya, abe mu ku, okay mu kaku, basta nung nu ka masaya, okay ku mu. Well, e ya makanyan ing tune lugud. E na buri sabian, patse penusigan me king egana-ganang bage, kaluguran me. Nung nukarin ka masaya, okay ku mu, ngara reng kasabian, e ne? No. Friendship, loving, means also disagreement. You have to disagree. Sometimes you have to criticize, but in a nice way. No? And this is the demand of real friendship. Potang ing metung a tau, kaluguran mu, kaluguran mu, malilili ya king ustung dalan. It is your responsibility to disagree. Ketang kayang disposisyun a e ustung, balu mung e ustu. No? E me panusigan. E na ka buring sabian ing kaluguran me, panusigan me, agyang ketang e ustu, ay e pwede. E ya makanyan ing turu na kekatamu ning Ginu. Partners tamu in life, hanapin, except in crime. We are partners in life, except in crime, except in sin. Partners tamu. Wa, miyabe-yabe tamu, no? Misasanmetung tamu, except in sin. Anya pin tiru na kekatamu, pagkasabian me ngana, ita sanang alang makibalu ninuman. So, potang pagkasabian me ing taung mikasala, either na mikasala ya keka, o balu mung atin yang kasalanan a depatan, a malyaring makasira kaya, you have to approach that person. Pakibalu mu kaya nung kaluguran me, nung pakialaman me, if you care for him, pakisabian meng miyamasamas. Ha? Ita sanang ing purpose, aliwa itang siran me or whatever, ing purpose, uling kaluguran me. Uling kaluguran me. E me buring masalaula. E me buring manasakit, lubusan king bie na, uli ning kayang pangalili. No? Anya pin, itang paralan, itang masanting a paralan. Itang metung a writer, i Frank Clark, atin yang kasabian ngana, "Criticism, like a rain, must be gentle." Must be gentle, no? In order to nourish a person's growth without destroying its roots. Kalupa na naman na just like plants, no? Deng plants and tanaman, if you, with so much water, na, the plant will die. No? The plant will die. So also, a man with so much negative criticism will destroy its roots, will not nourish the growth of that person. So, kalupa na ngana ning uran, uran patak-patak, na, e ya, gentle, it's a gentle, no? Pero nung pagsabian meng pandalasan me keng gidakal a criticism, pagsisti mu neng pagsisti, pagsisti mu neng pagsisti, ay dakal a dakal, no? Lalu yang masira. Lalu yang masira. So, masakit ing gagawan, ing pagawa ning Ginu. But we have to do it in a nice way. We have to do it in a nice way because we are our brother's keeper. Itamu ing talangingat ning balang metung at metung kekatamu. Uling ing Dios, metung ing pake na, metung man sana alang mawala kekatamu. Anya pin binye neng responsibilidad karing balang talasalpantaya, ing ingatan taya ing kapara tamung tau. This is loving. This is an expression of loving when you correct somebody who is doing something that is wrong, no? Potang kokorek tala deng kapatad tamung magkamali. This is loving. It is a tough love, ngana pin ing kasabian. It is a tough love, but it is love. But it is very tough. Uling, i-confront me. Usually, potang ko-confront me ing metung a taung migkamali, lalu na nung kaluguran me, You are risking your friendship. Dakal, e mu uling e me balu panamdam ing tau. Nung mipaintagun, very sensitive ing taung yan. Agyang nakaka-gentle like rain. Pota manamdaman ya. Imbes na pakiramdaman na ka, ita pin, no? Masira ing kekayung relationship. But mas masanting na itang makanyan a malyari kesa ketang lubusan yang masira. Uling tandanan yu, patseng metung a tau pegsabian me, pegsabian me king kamalyan na, mimua yang mimua keka, pero deep inside, isipan na ita, pag-aralan na ita. Malyaring mikamuanan na ka, masira ing relationship yu. But the moment a-realize na ing kayang kamalyan, yang mismung lumapit keka. You take the risk. You have to take the risk. As long as ing purpose tamu, itang mayap. Masira ing friendship tamu, itaya tamu ing friendship tamu. Kesa ketang kaluguran me, kaybat ku konsentralan me keng e usto, ay, that is wrong. Ikayung adua atin kong pakibatan king Apung Ginu. Maging adua na kong ating pakibatan king Apung Ginu. Ha? Patse itang maling gagawan na, penusigan me, adua na kayung ating pakibatan arapan ning Apung Ginu. So, aliwa itang kung nung nukarin ka maligaya, suportan da ka. Ay, no. E ya makanyan ing tune lugud. E ya makanyan ing tune friendship. Kung saan ka maligaya, suportahan da ka. No, no, no. It's not. That is not the case. Kitamung Kristiyano. Kekatamung Kristiyano, e makanyan ing pisasabian. It is our responsibility to let our brothers or sisters be aware ketang karelang kamalyan, no? Hopefully, or eventually, magbayu ya king kayang sarili at miligtas ya king mas maragul a kapahamakan. E mu ing kapahamakan keti king yatu, nune ing kapahamakan king aliwang bie nung manatili ya king pamikasala. Nya, oyni ing papasyag na kekatamu ning Ginu. Ing kekatang tungkulan at responsibilidad. Mipapaglarian tamu. Just as willing tamung panalakaran ing mali ning kekatang kapatad, willing tamung tanggap mu naman criticism kareng aliwa. Willing tamu, uling para-pareho tamu mung makasalanan. Para-pareho tamung ating weaknesses king metung at metung. Nung makananu tamung kapursiging saupan tala ding kapatad tamung mikasala, makanyan tamu naman sanang makabuklat a pusu, ban tanggap karing criticism da ring aliwa, karing comments da ring aliwa, king pamag-disagree da ring aliwa kekatamu, king kekatamung buri, nung isipan dang e makaustu kekatamu. So, misip tamu mu naman, when people disagree, na, king kekatamung buri, e tala pikakamuanan. Isipan tamu at mig-disagree la. Perhaps they are right. Perhaps they are right, ing pamag-disagree ra. So, itamu mismu ing misip naman, no? At tukyan tamu. Let us be humble enough. Tanggapan tamu ing mali. Tanggapan tamu ing mali. Pride is the obstacle, the great obstacle in reconciliation, in correcting people, even our own mistakes. Sometimes we simply refuse, no, to correct our mistakes, not because we do not realize our mistakes, but that we could not accept our mistakes. And these are two different things. Balu mung mali ka, e mu atanggap ing mali mu. Ating makanyan, no? Balu mu nang mali ka, but dapot e mu atanggap because of your pride. Ha? Ing pride yang metung a maragul a sumbagal king pake na ning Ginung pamiyugne-ugne ring tau, lalung-lalu na tungkul king kamalian. No? It's pride. Humility, rather, is the virtue a maging pun at sepu na ning kapaglarinan at pamikasundu. So, dening amanu ngarening likwan na kekatamu ning Ginu, ila sanang kekatamung pagpursigyan. Uling deti, ila mu talagang makapagdalang kapayapan, tune kapayapan. Potang itamu ing kekatang tungkulan at responsibilidad. We are our brother's keeper. We are our brother's keeper. Nya nung ating mali, magpursigi tamung mipapaglarin tamu king metung at metung. Mipapamatawad king metung at metung. And this will make us real Christian. That's what makes us different from others. And in the process, we take the initiative. We take the initiative. Itamung pikasalanan, itamu pa ing mag-take initiative para mag-reconcile tamu at kilalanan ing mali ning metung at metung at maglarin king kamalian anti kaniti. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu, itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala. Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait, e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa. At king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukit ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie-bie, a meribat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Minasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan. At panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang a alang angga. Amen. Amen. Miyabe-yabe tamung manalangin king mapamakalulu tang Dios, e lang patanat papakit kekatamu king mamatawad nang ganaka. Nga tamung manalangin, pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung iglesia, a nung nu ating lugal para karing mayna, ban e la mipaimburisan ding palpikasala, mipainggulutan ding taung sisisi. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung lipunan, a nung nu ating kagalangan king bie, para karing ating kapansanan, at nung nu ring tau, ila ring talapamahala at talataguyud king tula ning balang metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung pusu, para karing kekatang sarili, ban parari tamung manatiling makasadyang munie kapatawaran at manyawad kapatawaran. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king pakalulu at pamikaintindi, busal ding kekatang pamilya, ban parati tang ating diwa ning kapibabatan at mamatawad a lugud. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a pamamakalulung komunidad king kekatang parokya, a tatanggap sikanan king panalangin at king Eukaristia, ban akarga la ring pusan at kakulangan ning balang metung at metung karela. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Ginung Jesus, pagnasan da kang tukian, gawan mu keng tune alagad, masigasig at matenakan. Uling ika ing kekaming Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan, tinggap mi ya ing tinape, kayampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keyang kayapan, tinggap mi ya ing alak, kayampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun king gamat tamu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi, pagdala na keng tune kapanyamban at pagsanmetung na keka. Ipagkalub mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inya mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu. Binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalilut mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling bie, kinabus mu kami. Ika ing Talapangligtas, ika ing Talapangligtas, ika ing Talapangligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yang pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang kasmang amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Salamat pu, salamat pu. Parating ke apikalub kekami. Pamangan mi aldo-aldo. Manalangin tamu. Ginu, amanu mu at sakramento, pagkaluban da keng pamangan at bie. Mananu na sanang deting regalu ning kekang Anak, tairan da keng makirake king keyang bie, mangga man king alang angga. Amen. Pangadian taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging talaingat na kata sana ding balang metung at metung, ban midinan katuparan ing pangarap ning Ginu. Salamat king Dios. Tayong lahat ay may pananagutan sa